kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele zivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Alright, inkosi kakhulu ke sabulela phaa kwintengiso mphulaphuli ngalo ke usuku lwanamhlanje. Inqobile kunjani? Molo bhuti, ndirayithi unjani wena bhuti? Philile, enkosi kakhulu, ndiyakwamkela namhlanje mntana. Malukunike ithuba nawe uzibulisele kubaphulaphuli. Molweni, mna ndingu-Inqobile Hlanjwa, ndina-10, ndihlala eBhisho. Okay. Inqobile, iba khona laa ndlela nifundiswa ngayo yokuzi-introducer xa niphake estage. Usayikhumbule yakho indlela? Ewe bhuti, ndisayikhumbula Okay. yam. Cela usenzele ke mntanam. Greetings. I am Inqobile Hlanjwa, a 10-year-old girl who lives in the beautiful capital city of the Eastern Cape, eBhisho. Alright, enkosi kakhulu. Ngubani owakumotivateayo mntanam okanye wakukhuthaza into yoba nawe ungene kwi-modeling? Zandimane ndibukela iividiyo zabantu abasenza modeling, and I also saw my modeling coach, which was not then my modeling coach, and I was just inspired to join it, so ndayiqala. Okay, khasibalisele wena uyi-finalist kuMiss bani? Mna ndiyi-finalist kuMiss Glitz and Glamour. Okay, ndiyafuna ke into yoba sitshekishe amalungiselelo. Ingaba uready okanye ikhona into oyidingayo kwi-support? Bhuti cela ningene kuNgawo Mpini Foundation, please like and comment on my picture. Ibhalwe Inqobile Hlanjwa, kuzawubakho ii-pictures ezininzi phaa, eyam ibhalwe Inqobile Hlanjwa. And also, if you can, please deposit as little as 30 rands. The details are on my poster kaFacebook. Okay, so yeyona ndlela bakuvotela ngayo leyo. Ewe bhuti. Alright, masikhangele ke kwelakho icala, yintoni ozithembe ngayo xa uqabela phaa eqongeni, because siyayazi uba nizaba bahle nonke ngalaa mini, but wena ucinga uzababetha ngantoni? Bhuti, mna ndicinga uba ndizababetha nge-confidence. I am very confident. Wow. Okay, ziba khona ii-questions enizibuzwayo phaa eqongeni. Ngeyiphi i-question osayikhumbulayo? Who is Inqobile Hlanjwa? What was your answer? Inqobile Hlanjwa is a young girl that believes in black beauty. I thank you. Alright, nkosi kakhulu ke ungathini ukhuthaza ontanga bakho Inqobile abamamele ngeli xesha nje ubakhuthaza uba balandele ezabo ii-talents? Sufuna uba ngomnye umntu, iba nguwe, ngoba yena angakwazi ujayiva ebhathweni, uyakwazi ucula, and those are your different personalities. Okay, sibalisele ngamaphupha akho. Can I name 3? Yes, Inqobile unqwenela uba yintoni xa sowukhulile wena? Ndifuna uba yi-lawyer, i-model ne-scientist. Ndifuna uba yi-lawyer ngoba I like standing up for people. Ndifuna uba yi-scientist ngoba ndiyathanda ukwenza izinto ezintsha and explore new things. I want to be a model because it boosts my self-confidence. Alright, nkosi kakhulu, khasiphindele la Facebook page abantu abanokulandela kuyo, kubantu abafuna ukulandela nabafuna ukuncokola nawe. kuNgawo Mpini Foundation. Okay, nkosi kakhulu ke Inqobile Hlanjwa, siyabulela ngexesha lakho, siyiVukani FM, sikunqwenelela ke okuhle mntanam. Enkosi bhuti. Alright, nkosi kakhulu ke mphulaphuli binguye uInqobile Hlanjwa, finalist yena ke mphulapha sekhaya usincokolele